Nijang Karbi Anglong Amri constituency keparlo Umswai angkang Amsai Pinung arong along kedamtang Phre niphai 25 arni local MAC Dominic Uphing Maslai pen kejapon tovar risomar atum kachepachong adim mate Samadi Dekasang hem kangthir along CEM, EM atum keng-op pen karlu aputhak hadak kedo tovar riso atum ningduk chepaklangponsi diya chohang nangji pusi kehang padopon. Alanglitum pen pherangke atum athengno kaningje ateng ke ahoklo CEM, EM lapen kachopha alohi atum ke thangnat akechokche ave. Athe alanglitum tovar akhei aphuthak aron atang choklim kachinine saide. Bonsitame MAC Uphing Maslai ke arong binong ke ladak henlo. Labangso Amsai Pinung pensi bihek pen thedunlo. Bonta alangli kosonsi kachetenedet pen alohi malohi atum pen labangso tovar risomar atum kachepachong adim mate Samadi Dekasang hem kangthir along keng-op pen pen karlu kejapondet abangke nelitum tovar atum ningduklo pusi ningje rinti. যে যোৱাকালি আমাৰ কাৰ্বি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM আৰু লগতে বহুতসকল আহিছিলে আৰু লগতে আমাৰ লোকেল MAC আছে, তেখেতসকলে এয়া আমচাই পিনুঙত এটা ৰাস্তাটো অ'পেনিং কৰি সিহঁতে আহি গাড়ীত আহি নামি সিহঁতে জোতা চেণ্ডেল লৈ ডেকাচাঙত উঠিছিলে। ডেকাচাঙত উঠিছিলে। ইতিমধ্যে আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰেল হৈ আছে ফটোবিলাক, এইটো আমি চবে দেখিছোঁ। কিন্তু তেখেতসকলে বহুত আমাৰ তিৱা জাতিক বহুত দুখ লগাইছে, এইটো বুলি মই ভাবোঁ। কাৰণ আমাৰ পৰম্পৰাগত এইটো ঐতিহাসিক, আমি পূৰ্বপুৰুষসকলৰ পৰাই আমি এই সমাধিখনত আমি কোনো চেণ্ডেল একো নুঠাওঁ। ঠিক সেইদৰে যোৱাকালিহে আমি দেখিলোঁ যে আমাৰ সমাধিখনত চেণ্ডেল পিন্ধি, জোতা পিন্ধি নোখোলাকৈ সিহঁতে উঠি ফটোটো ল'লে। তাৰপিছত ফেচবুকত আপলোড কৰিলে। তেতিয়া আমাৰ ৰাইজে, তিৱা ৰাইজে দেখা পাই বহুত দুখ পাইছে। কাৰণ হয়তো CEM বা MLA তেখেতসকলে নাজানিব পাৰে, কিন্তু আমাৰ লোকেল MAC, আমাৰ মাছলাই ডাঙৰীয়া লগত আছে। তেখেতেতো সম্পূৰ্ণ যে সমাধিখনত কি কৰিব লাগে, কি হয়, কি নহয়, তেখেতে সম্পূৰ্ণ জানে। হয়ো Lapuson pulote local MAC abang tovar akhei aphan aman pipe pen kelangrem asonsi klangdaklo puta tovar riso ejang atum ningjeponsi diya chohang nangji pusi kehang padopon. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.